Morning teenager nde nakambapo nkhani ya island ina yake amati Sentinel Island kufupi ndi India. Ndikumalo onena kuti chichewa chabwino tikhoza kuchoti kusapitika kumakhala anthu koma anthu amapanga zawo. Ndi tribe ina yake yoti ikadali mchikalekale koma safuna munthu wina aliyense wachilendo kupitako. Amapanga zawo, sikupitisidwa mankhwala, sikutani chilichonse amapanga chawo. Kaya amagwiritsa ntchito zitsamba zomwe amazidziwa chifukwa amakhala moyo bwinobwino, amadya zimene amadya kumeneko, amapanga zawo. Kukangofika munthu wachilendo nanga si obwera aliyense ndi kuti ndi malo amene alili amabwera kudzera m'madzi, mu boti kaya mu ship, amawapha anthu obwera, amadana ndi anthu obwera. Koma kalekale wina wake anakapeza kuti anafikako bwinobwino, anatenga chithunzi ngati ichi sizizikoti anafikako bwanji. Mu 2018 missionary wina wake dzina lake John Chau anapanga chiganizo chopitako. Nakamba nkhani ya John Chau noti amaletsa kupitako. Anthu andovuta kwambiri, iyeyo anapita kuti akalalikire, akapase mankhwala, awaonese moyo watsopano, anamupha. Nde analetsa kuti anthu asiyeni awo amapanga zawo. Kwa zaka 60,000 amapanga zawo. Kulibe mavaksini, kulibe chani. Nde chifukwa chonena kuti ani ache wamakhala bwinobwino, sakuzunzika ndi matenda woopsa ina aliwonse. Safunika kunena kuti anthu ochoka kutali abwere, ife anthu obwera awo ndi amene atawabweresere matenda. Onena kuti kumeneko kulibe, iwo ali bwinobwino. Paka island pawopo nenkona analetsa kuti mudziwa anthu amapanga zawo, ali safe, sakufuna china chilichonse chochoka outside, asiyeni. Akaona ulo helicopter ikudutsa mwamba amashuta mauta awo, amaponya mauta. Nde uyu akumutchula kuti Mikhailo Polyakov watani atanazemba kupitako. Atanapitako ndi kokonati ndi Coca-Cola, atakaonesa zinthu zapamwamba. Wapitako cha usiku, atatenga kamera yake ati kumajambula. Koma pamene anafikapo panali palibe anthu. Wangosiya kokonatiyo, ngosiya ma Coca-Cola akewo, nkuzijambula pamene popo nkubwerera. Ndi atabwerera ammanga. Chifukwa chonena kuti wani akutenga zima Coca-Cola zakezo, zima kokonati zochokera kunja, akukasira anthu, akadya zimene zakhoza kudwala. Olo iyeyo akhoza kupitisako matenda, komanso akhoza kumupha. Wanguchita mwayi kuti sana mutani, sana muone. Zonsezo akupangira content, akuti akujambula, cholinga akaponye pa YouTube. Ali ndi YouTube channel yake, akuti channel yake imafuna kusonyeza kuti kwawo komwe amachokera iyeyo, ochoka ku USA, ndi wapamwamba kwambiri, ndi kulemera kochita bwino, dziko loti lotsogola kwambiri, pamene malo ena ndi ovutika kwambiri, ndi afuna kuonetsa kuvutika kwa anthu ena, kubwerera mbuyo kwa anthu ena. Nkona anachita riski kupita kumene koko kuti akatani atakajambule video, ajambule anthu awo, asonyeze kuti anthu ovutika awo atawaoneni. Nde tunena pano ali m'manja mwa polisi. Sizoti kuti milandu yake ikhala yoti chani kapena kuti chilango chake chikhala chotani, koma pena content ukweteketsa. Pano akupanga face up to 5 years in prison. Kufuna kutchuka kufuna kudziwika ine ndine. Imeneyo nde ya Mikhailov. Zikomo kwambiri.